Oke guys, selamat pagi dan selamat berjumpa di channel Teruskan Berusaha. Guys, pagi ini saya mau kasih bersih ni kawasan pondok saya. Takut nanti kalau ada ular bersembunyi di daun kering atau lipan. Oke guys. Dan banyak nyamuk guys. Jadi mesti kasih bersih ni pondok. Oke guys, sampai sini video saya pembersihan kawasan pondok. Oke guys, terima kasih karena menonton. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Oke, bye bye guys, terima kasih.